Чӑваш Ен делегацийӗ Чӗмпӗр хулинче иртнӗ «Эпир пӗрле» фестивальтен ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Унта вӗсем лауреат ятне тивӗҫнӗ. Пултаруллӑ та хастар ҫемьесемпе сюжетра паллаштарӑпӑр. Тӑхӑр ҫулти Дима сцена ҫинче хӑйне хӑюллӑн тата ирӗклӗн тытать. Даун чирпе аптракан ача тӗрлӗ конкурс-фестивале хаваспах хутшӑнать. Надеждинсем хӗвеллӗ ачана пилӗк ҫул каялла усрава илнӗ. Ашшӗпе амӑшӗ Димӑн пурнӑҫӗ ҫӑмӑлрах пултӑр тесе нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енрен конкурса чирлӗ ачана усрава илнӗ тепӗр ҫичӗ ҫемье хутшӑннӑ. Вӗсем кӑтартнӑ хӑйне евӗрлӗ мода театрӗ пурне те тыткӑнланӑ. Ашшӗ-амӑшӗ питӗ кӑмӑллӑ пулчӗҫ, жюрисене питӗ хавхалантарчӗҫ, ҫӗнтерӳ ҫӗнтерӳ илсе килчӗҫ. Питӗ лайӑх тытрӗҫ сцена ҫинче. Пӗрремӗш ҫам пек пысӑк вӗсем валли конкурс пулчӗ. Ашшӗ-амӑшсемшӗн те, ачасемшӗн те ҫак конкурс питӗ пӗлтерӗшлӗ пулчӗ. Час-часах тухса ҫӳрес кӑмӑлӗсем вӗсен пур малалла та. Малалла та ҫам пек аталанса ҫӳрес шухӑшсем пур вӗсен. Надеждинсен ҫемйи пӗрремӗш степеньлӗ лауреат ятне ҫӗнсе илнӗ. Даун чирӗпе аптӑракан ачасене пулӑшакан республикӑри «Сила добра» пӗрлешӳ ятарлӑ номинацире палӑрнӑ. Хӗвеллӗ ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗшӗн ҫакӑн пек конкурссене хутшӑнни, сцена ҫинче хӑйсене кӑтартма пултарни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Эпир пӗрле фестивале Чӗмпӗрте пӗрремӗш хут ирттернӗ. Унта ҫемьесемпе пӗрлех ача ҫурчӗсенчи пултарулӑх ушкӑнӗсем хутшӑннӑ. Киров, Самар, Саратов облаҫӗсенчен, Чӑваш, Тутар, Мари республикисенчен пӗтӗмпе икҫӗре яхӑн хӑна ҫитнӗ. Конкурса хутшӑнакансем хӑйсен пултарулӑхне тӗрлӗ енлӗн уҫса пама пултарнӑ. Пӗрисем юрӑ-ташӑпа савӑнтарнӑ, теприсем сценкӑсем кӑтартнӑ. Пусть мама услышит, пусть мама придет, пусть мама... Чӑваш Енри Львовсем иккӗмӗш степеньлӗ лауреат пулнӑ. Татьянӑпа Александр икӗ ача пӑхса ӳстереҫҫӗ. Вӗсенчен улттӑшӗ усрава илнисем. Туслӑ та пысӑк ҫемье тӑтӑшах республика тата Раҫҫей шайӗнчи конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑнать. Хальхинче те Львовсем пултаруллӑ пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем конкурса ырӑ йӑлана кӗртес тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Енгалакова.